Phasalo Teliamura Assembly Constituency ni bisingo khopjak charta VC, Hodrai VC, South Pulinpur VC, South Hodrai VC tei Khamarbari VC amchaio khwna 30 tarik September Bubagra bai ringjak ghonta bondo lukurokno saimanrina bagwi tini Tipra Motha Party leadership YTF Central Secretary rokni twidulmung bai tini o thaio bike rally khlaiwi awaimung khlaijakha. O salni bike rally pandao manjak phaikha YTF Central Committee Secretary Trino Jamatia, Krishnapur Constituency Observer Chitramoni Jamatia tei Sohotia Mohan Jamatia songno khobwi kubuni juda juda adongrok borok lukurokno kok kwcharkha khwnani Bubagra bai ringjak bondno jotono lukurok palainani bagwi. Chini khwna September 30 tarik, khwnani bondno risagwi je tini miking khainai. A miking khaimani ekta uddesyo, a Tripura rajyogo bini kwbangma bini dopharok tini Tripura hasteo hachai tongkha. Abono chwng chini Bharat hakotoro chini manthani manani bagwi chwng khwna chini 30 tarik chwng sara Tripura rajyo chini ADC area no chwng bond khoknai. A bondno successful khaiyani bagwi chwng tini prochar khaiyani bagwi chwng tini Hodrai VC, South Hodrai, nini South Pulinpur, Khamarbari, a chaita VC twiwi chwng tini bike rally ba auto bai khe chwng organize khainai. Ang asa khaigo a Tripura rajyoni Tiprasarok jotono wansuk kha, phaidi chwng tini Bharat hakotoro chwng sisarani bagwi a chini khwnani je chini bond, mane 12 ghonta bond, nini 6ta to 6ta obdi. A bondno successful khaini bagwi dugan, dugan pat, nini school, college, jottono khwnani 6ta, 5:45ni simi 6:30ni jorago jottono chini Tripura hani Tiprasarokno jottono ang koigo, jottono o salsa bondno manwi tongni bagwi o kobokmung narwk. Hambai. Khwna 30 tarik, 30 September chini Tipra Motha Party ni saklaijak chini ha bubagrani bisingtwi khe khwna strike tongo ADC area o, hinkhe bono kitingwi chini bubagrani imo je saklaimani no kitingwi chini Greater Tipraland chobano nahogwi chwng chini Teliamura Assembly under o chini VC level yang chini Hodrai amchaini joto VC level tongmani area o Teliamura Assembly under oro chwng joto jaga no chwng khwnani strike ni no twiwi chwng auto bai khe mic announce khaigwi boni loge loge bike rally bo tongnai, eke joto public rokno chwng sisa rwna bagwi tini chini bike rally songchajakha. Hambai.